Solomon Late giatna. Aw ka nu nawine, ka unaupa bang hi lechin maw, polam a ka hon muh leh ka hon tawp ding. Ahi, kuamah in a hon musit kei ding uh. Nang ka hon pi ding a, ka nu inn sungah ka hon la lut ding a, aman kei a hon hilh ding. Uain namtui ka hon dawnsak ding a, ka theibuhfai tui ning. A khut veilam ka lu nuai ah a om ding a, a khut taklam in a hon kawi ding hi. Kon ngen hi, aw Jerusalem tanute, ka it hihbuai kei unla, phawng kei un, a lungkim matan. La gukna. Numeite. Gamdai a kipan a hong tou hiai a ngaihnou tung a kingai kua ahia? Numei. Apple sing nuai ah ka hon phawng a, huai ah na nun nang a hon vei a, huai ah nang a hon piangsak. Amah nauvei in a om hi. Na lungtang a suai bangin, na ban a suai bangin kei hon koih in, itna lah sihna bangin a hat ngal a, han bangin a gilou a, huai a kuangte meikuang, Toupa meikuang bang ahi uhi. Tui tam in itna a phelh thei kei a, tui khangten a tum thei kei hi. Itna ziakin min a inn a vante pe ding hitaleh, nakpi taka muhsit in a om ding hi. Numei sanggampate. Sanggamnu neu ka nei ua, nawi a nei kei. A tungtang kigen niin ka sanggamnu uh adingin bang ka hih ding ua? Kulhbang hileh bel amah tungah dangka innsang neu khat ka lam ding ua, kongkhak hitaleh amah sidar singpek in ka sungkhum ding uh. Numei. Kulhbang ka hi a, ka nawite huai a innsang bang ahi uh. Huchih laiin mi muanna musa bangin a mit in ka om hi. Pasal. Baal Hamon ah Solomon in grep huan a nei hi. Kem mite kiangah grep huan a khelsak a, huai a a gah adingin michih in dangka 1000 ngen a hon tawi ding uh ahi. Grep huan kei a ahi a, ka ma ah a om a. Aw Solomon, nang sang a nei ding a, huai a theigah kemten 200. Nang huante sunga teng na kithuahpihten na aw a ngai ua, huai hon zasak in. Numei. Kinmeng in ka ngaihnou, gimlim mual tunga zuktal hiam, sakhi tuailai hiam bangin om in.